Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Honorable Omar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Hani saayiŋ m be deemaroo ɲini kaŋ puru ka kamoo sii moolu ye communities ɲolu to, aniŋ ka meŋ fiifeŋ kuloo ɲini musoolu ye, moo-wo-moo se m maakoyi noo jee, a be beteyaa la baake, aniŋ ka boholoo taa ka repair musoolu ye. Niŋ wo bota jee, n lafita ŋa kacaa daameŋ wo le mu, ŋa Sidiŋ Jaayi moyi la ko Adama Barrow succeed-ta le. Wo le mu ɲiŋ OIC ti. Yes, Adama Barrow be succeed la le, Sidiŋ Jaayi. Because Sidiŋ Jaayi, ite, i ko Adama Barrow maŋ win ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko na karte fayoo maŋ seneyaa 2016. Fo moolu borita, doolu faata siloo kaŋ. I ko a te kalindi la jaŋ, a maŋ kali jaŋ. Ite le barakata Adama Barrow ti, Sidiŋ Jaayi. I barakata a ti baake le. I naa muruŋ naŋ wo bankoo kaŋ, i ye bori. I ye wo bankoo bula, i ye bori. I taa wandiyaa, i ye naa muruŋ, i ye naa naki wo Adama bara. I ye a deki deki taa bala, i ko i naa wuluuta fo a ye palaasoo dii i la. Wo kono i ye bunjaŋo loo jaŋ, i ye bunjaŋo loo Aliyaa. Adama succeed-ta le. Because ite le succeed, ite la succeed-oo, i ka wo le fo teŋ, i ka wo le fo teŋ, ko ite succeed-ta le. Wo le mu ite lafita miŋ na Adama Barrow noo kaŋ, i ye wo soto le. Bari i la succeed-oo, i si a fo ko i maŋ tara siikuuriŋ a kaŋ. I be siiriŋ succeed miŋ kaŋ, wo le mu ite ye a muta ko i kanata le, hani i maŋ kana de. I niŋ bunjaŋolu minnu be loo, i be foolaa la, luŋ na kana i be foolaa la le. Ali ye moolu le fondi soto feŋo la bii, wo le mu Yaya Jammeh ti, aniŋ moo doolu. Ali ye a la kordaalu taa, ali ye a la motoolu taa, ali ye a la feŋolu buusi a la. So, i ye wo ke noo Yaya Jammeh la ɲaameŋ, moolu be ite fanaŋ taa taa la wo le ɲaama, Sidiŋ Jaayi. Moolu be Adama Barrow fanaŋ taa taa la a bulu wo le ɲaama. So, niŋ ite ko Adama Barrow succeed-ta le, ite be miŋ kono i ye wo le je. Baawo minister-olu ka taa campaign-oo la ɲiŋ bankoo kaŋ, minister. Niŋ i ye a je Gambia minister ka taa campaign-oo la bankoo kaŋ, i la campaign-oo daliiloo mu miŋ ti, i ye a loŋ ne. Wo le mu i be palaasoo miŋ to i maŋ lafi wo la ye bo jee, because niŋ i ye mansakee faliŋ, karte fayita, i ye Adama Barrow bondi. Niŋ i ye miŋ sindi, wo be wo minister-olu bee faliŋ na le. So minister be foolaa la palaasoo la le. Wolu ka wo dammaa le bori, i be baluwo miŋ kono, i ye tu jee ka bankudiŋolu neenee, Adama Barrow be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. So minister-olu minnu fanaŋ ka a ke jaŋ baake, a bee mu dindiŋo le ti. Wo le na dindiŋ maraloo mu masiiboo le ti. Maraloo maŋ naa dindiŋyaa la de, a maŋ naa keebaayaa la. Bari dindiŋ maraloo maŋ Gambia wati. Maraloo naata miŋ na, wo le mu i ye a londoo soto, i ye a daajikoo soto. Diinoo ye wo le fo, Alkuraanoo ye wo le fo, wo le mu yaamaroo ti. I ye daajikoo soto, i ye londoo soto. Niŋ i daajikontaŋyaata, i te maraloo ke la noo a ye beteyaa. Niŋ i maŋ londoo soto, i te maraloo ke la noo a ye beteyaa. So maralilaalu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, daajikontaŋyaa le be Gambia bankoo kaŋ. Wo le na n na maraloo maŋ beteyaa. You understand? Daajikontaŋyaa le be Gambia bankoo kaŋ, wo le na n na maraloo maŋ beteyaa. Haa. Niŋ a tara nuŋ ko daajikoo be bankoo kaŋ miŋ correct-ta, maralilaalu be bankoo kaŋ minnu daajikoo te, a londoo soto, Gambia la maraloo be beteyaa la le. Bari daajikontaŋyaa le be Gambia bankoo kaŋ. Minnu ka a fo i ye Gambia danka, i maŋ danka de. Minnu be maraloo la, wolu le maŋ daajikoo soto. Because daajikoo le ka bankoo mara. Ok? Ok, niŋ i bota wo kono, i ye naa jiibee i la daajikontaŋyaa be daameŋ, wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko biriŋ ŋa bankoo faliŋ, wolu le ye ɲiŋ bankoo dundi problemoo kono, wolu le ye moolu buutee, wolu le ye moolu faa. I ka Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la daajikontaŋyaa loŋ ɲaameŋ, wo moo kiliŋolu le taa i ye i murundi mansakundaa kono. Anduŋ ite ko ite ye wo mansakundaa le faliŋ. Bari i ye wo moo kiliŋolu le taa i ye i murundi mansakundaa kono. Daajikontaŋyaa funtita, londintaŋyaa funtita jee. Ok, minister-olu ka taa campaign-oo la, ka faniyaa baa fo ɲiŋ radio station-olu to. Minnu Doctor Ismaila Ceesay-olu niŋ Ibrahima Silla-olu. Ibrahima Silla ko, OIC maŋ feŋ ke ɲiŋ siloo to. I maŋ hani dalasoo ke jee. Wo le mu OIC maŋ ɲiŋ siloo sponsor. Ka taa ka a je ko OIC, yes, itolu le ye ɲiŋ siloo host. Comme itolu le mu technicien-o ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kooma. Bari itolu maŋ kodi ke jee. Ibrahima Silla ye wo le fo. Bari ŋa naa je OIC naata funti, ka a tandi bankudiŋolu la ko, itolu ye 300 million dii Adama Barrow la mansakundaa la. N lafita NPP-nkoolu ye i lamoyi janna baake. 300 million i ye wo le dii Adama la mansakundaa la, i niŋ a siita fanaŋ. Ɲiŋ kodoo mu ntolu le taa ti, ntolu NPP-nkoolu niŋ bankoo bee. Ɲiŋ maŋ ke Ousainou Darboe taa ti, a maŋ ke UDP taa ti. Baawo ali ka tara la forumoolu kono, alitolu NPP-nkoolu, Ousainou Darboe be teŋ ne, UDP be teŋ ne, ntolu maŋ taa la Ousainou Darboe ke la président ti. I ye miŋ ke président ti, a be miŋ ne, i be wo le jiibee la foloo. I maŋ a ke jee puru a ye i la naafuloo bee suuɲaa. I maŋ a ke jee puru ite ye fuwaariyaa. I maŋ a ke jee puru bankoo ye tiɲaa. I maŋ a ke jee puru i ye bankoo la naafuloo bee suuɲaa. Luwaa maŋ lafi suuɲaaroo la. I ye miŋ ke jee, Adama Barrow ye a ke jee dookuwo le kamma. Puru ite ye i la ɲantoo soto, i ye dahaa niŋ i diŋolu niŋ i mamariŋolu. Saayiŋ Adama be wo le la baŋ? Ali be wo le jiibee la. Ɲiŋ OIC, 300 million ne dunta jee. Biriŋ i siita ko Adama Barrow ko, 80 million be taa la five star hotel-olu to, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta laaraŋ 400 ne soto la. Wo 80 million, ntolu niŋ ali NPP-nkoolu, m be wo le jiibee la, ntolu le taa mu. A be taa OIC five star hotel-olu to. Hoteloo loota le baŋ? Hani a maŋ loo. Woto ntolu NPP-nkoolu, Adama Barrow muŋ ne i maŋ hoteloo loo? Because hoteloo ɲanta loo la, ɲanta feŋ ne soto la jee. Niŋ hoteloo le looriŋ koolaa. Bari hoteloo maŋ loo, 80 million dunta muntoo le. N be ɲiŋ ne jiibee la. Bari Ousainou Darboe te kele te, wo nte. 100 million bi taa siloo le to. Sila 20 aniŋ sila, wo sila baa kiliŋo. Sila 20 dookuuta le baŋ, hani a maŋ dookuu? 100 million taata muntoo le to, Adama Barrow? Ntolu NPP nkoolu ɲanta ɲiŋ ne jiibee la. 50 million ɲanta taa la airport le to. Ka airport fanundi ka a dookuu, niŋ ɲiŋ luntaŋo naata i be jii la airport to, i ti taa jii la Banku doo kaŋ, i ti taa jii la Senegal, i be jii la Gambia le. Niŋ i jiita Gambia, siloo be duŋ na airport kono to straight. Wo siloo bi naa niŋ wala flying over tara jee, sila wo bridge kaŋ santo, i ye jii i ye continue i ye taa, traffic te congest la. Saayiŋ airport maŋ dookuu fo moolu ka taa jii wandi bankoo kaŋ. 50 million dunta muntoo le to? Ntolu NPP nkoolu ɲanta ɲiŋ ne jiibee la. 30 million bi taa kuraŋo niŋ jiyo le to. Ɲiŋ kuraŋo niŋ jiyo, n bee le foota la jaŋ fo n ka diyaamu, NPP nkoolu be kumoo bee fo la. Kuraŋo maŋ soto, kuraŋo ka faa, teŋ niŋ teŋ. Miŋ ne naa ka faa, kodoo le dunta jee puru a ye dookuu, a ye correct. Fo wo kodoo dunta jee le baŋ? I be ɲiŋ ne ɲininkaa la. Bari ɲiŋ kodoolu bee taata zero, Adama niŋ mansakundaa siita kaŋ i ye a bee tiɲaa. Maŋ kuraŋ je, maŋ jii je, maŋ sila je, maŋ airport je, a dookuuta, maŋ five star hotel je. Saayiŋ atolu ka tara la forumoolu kono, UDP be teŋ ne, Ousainou Darboe nte a mansayandi la, i ye miŋ mansayandi a be tiɲaa kaŋ. Bari ate be a faŋo dadaa kaŋ. Ali ka atolu be kiiliyaŋ la, ali ka UDP le kele, UDP maŋ wo time soto. UDP ye time miŋ soto i ye a loŋ ne. Diyaa kuyaa bankoo diŋolu la kodoo, bankoo diŋolu la naamoo, a be bankoo le dookuu la, bankoo diŋolu ye nafaa soto wo bankoo la kodoo to, bankoo diŋolu ye baluu kendoo soto jee, ye karaŋ kendoo soto jee, ye jaati kendeyaa kendoo soto jee. UDP be ɲiŋ ne noo kaŋ. Bari niŋ atolu ko hani, atolu be Ousainou Darboe keloo la, atolu moo kiliŋ kiliŋolu, ali continue doroŋ, ɲiŋ mu bankoo bee la kodoo le ti de. UDP be ɲiŋ miŋ noo kaŋ, bankoo bee la kodoo le mu. Ite faŋo la ɲantoo n be a kele kaŋ ne, n be ɲiŋ ne jiibee la. I te a fo la noo ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne dii a la a tiɲaa. Jamaa le feŋ dii Ousainou Darboe la jee a tiɲaa. Mansakundaa kono a ye miŋ ne tiɲaa jee, ali te a fo la noo, mansakundaa te a fo la noo. Ali ye miŋ ne dii UDP nkoolu la i ye a tiɲaa, ali ne maŋ soto. Saayiŋ i ko a ye kaanee mara, miŋ ne i ka a kaanee mara? Ministasolu ka bori kuu kiliŋ dammaa la, wo le mu, i ye miŋ ke Yaya Jammeh la, moo kana a ke i la. Wo le mu ka i la feŋo bee buusi la ka i fuwaariyandi. Bari daaji kontaŋyaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ne bankoo la mara kuruŋo bi jaŋ. A maŋ ke ko i ye n danka le de, moolu ka a fo Gambia ŋa a miira i ye n danka le, dankoo le ye n muta. Danka maŋ Gambia muta. Gambia te wo maasiibe jawu ke la noo, daaji kontaŋyaa ke la noo, miŋ ye a baatinna i be n danka la. Hani, bari marali kuruŋo le be keeriŋ, daaji kontaŋyaa le be bankoo kaŋ, daaji kontaŋyaa be maralilaalu le karoo la. Wo le be bankoo mara kaŋ niŋ daaji kontaŋyaa la, aniŋ luwantaŋyaa. I ke be sondo be kiiliyaa la, bankoo la naafuloo be kasaara la. Ŋa auditolu moyi jaŋ ne. Feereo panta le, n bee le ɲaa be a la, n bee le ka cross jee. Fo UDP le marata wo la, hani. So Adama Barrow miŋ na feereo be paŋ na, aduŋ feereo ka kodoo le dundi. Ntolu NPP nkoolu ɲanta ɲiŋ ne jiibee la. Miŋ na ali be na bridge waafu la, bridge ka kodoo le dundi. N kana tara sii radio to doroŋ, UDP le ɲiŋ fo doroŋ cokos. Bari bii ali bi ka a je, ali funtita, ali be a fo la Adama ye kaari bayi, kaari bayi. N be miŋ fo kaŋ ali balanta, ali ka n neŋ, bii ali ka naa muru wo le kaŋ. Ka a tandi Adama la ko, atolu ka a fo a ye bayiroo le ke. Hani ntolu ka a ye bankoo la kodoo kisikisi. Minnu ye a tiɲaa, ye a tapaleyaa, a ye samba kiitiyo la, i ye moolu la kodoo bondi. Atolu ka a ye bayi. Bari n be ɲiŋ ne fo kaŋ ali balanta. Bii ali be sondi wo la. So n se n hakiloo tuntu baake. Ɲiŋ mu bankoo la naafuloo le ti. Ali ŋa bankoo la naafuloo kele, janniŋ n be bula la UDP noo kaŋ, oppositionolu. Itolu le mu bankoo la ɲaatonkoo la advisor ti. Itolu le mu bankoo la president la moo kendoo ti. Kaatu i ka miŋ bee fo, miŋ be tiɲaariŋ, i ka wo le fo. Niŋ bankoo la ɲaatonkoo ɲaameŋ nte, a ɲanta i lamoyi la oppositionolu la le, i ka miŋ fo a ye bula wo noo kaŋ. Bari atolu miŋ ka a support, atolu ka oppositionolu kele, atolu ka a dundi problemoo le kono. Ali ka a dundi problemoo le kono. Because a be continue la ɲiŋ kuruyaa niŋ tilimbaliyaa miŋ na. Niŋ a bota jee i be a account la le. Sidi Njie dindintoo jiibee. A ye bunjaŋ jelu le loo? A ye bunjaŋ jelu le loo? Wo koolaa kotoke. Niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ dindiŋolu minnu bee ka taa radio stationolu to, i ka miŋ bee fo jee, i ka faniyaa dammaa le fo, wo le n maŋ lafi dindiŋ maraloo la. Dindiŋ maraloo ye n toora, n to Gambia toora le. N maŋ a fo ko dindiŋo maraloo maŋ naa dindiŋo niŋ keebaa la de. Bari dindiŋ maraloo maŋ Gambia wati. N lafita ali ye wo le loŋ. So ali niŋ ali baadimaalu Honorable Boni, Ala maŋ sora, Ala maŋ deema, Ala maŋ duwaalu jaabi la, Ala maŋ tolu timba la. N be a fo la ali ye ko ali ni baara baake. Assalamu alaikum.